Manipuri Wari YouTube channel na mayambu amuka hana ikokno na khurumjari ngasi mayamda thamjagadawe wari asi ngahangai linariba wari singdagi yamna top tonganba wari amani sangnareba aiba Oja G.C TONGBRA na ebirmba wari da mayamgi ngaihak nungainabagi damakta wari asi nauna thawal tawjabani masida soikhiba lankhiba yawrabasu pumnamangna ngakpigni Ojagi matik maguldi aduki matik wangi adubu wari lijaba matamda soikhiba lankhiba punamak mayamna ngakpiyu wari asi mayamda nauna khudol tamjari punamangna hujik tabirasi wari Kalpana Swayamvar Thaina ningthaugi maja ibema fajakhrabi ama leirami mamingna Kalpana kawi matik magul leiman khraduna mapuroiba mapachaba thiba khangdre mantri singa tanerga ningthauna lauthorakle Swayamvar tauba tare hairiba Swayamvar asida Congress Communist Hindu Muslim ching macha tam macha maitai mayang khairoi taikhan chaba yawiba yagani haina lauthorakle matang asida taikhan chaba haibasi mayamda thamjage taikhan chaba haibadi mahai hairabadi mapuroiba khanbagi saba haibani aduga ningthauna amadi mantri nadi makhoigi party gi mida natraga manai achanbada makok pandrabasu piningba jani haibasida makok pandrabasu haibasi achauba pham paidaba mi natraga mayamna khangnadriba miyoi haibani ningthauna chingkhubagi matau tamduna maja ibemana yara oidra amadi leibak mamangda tender notice thoktrabadi phajaroidra haibagi nipa khudimak matik pulairabadi imak oiba yani haibasai bargi matikti kari kari taubatai leibak miyamna tanadriba wari numit humni liba ngamlaga mamak ibungo oiba ngamdragana maru koklaga minai konda punchi chupa lenbani mahai haiba matik leiba ningthau macha mantri macha kaya laibak yengba lakhi adubu maithi khre mathwai chauba micham pakhang fajabi pamba lising kaya minai oikhre karamno kanana laurgadaba leiba kayage pakhang kaya mairan bi mapaina khaiden thongmai utongda monghum thibagum ofumda takhre khaiden haibadi kaithien haibani matang asida jwarda angamba makai mingondagi puduna tharamaga mangak naraga sikhiba chawbagi machanupa chawnuna mama chawbida hai ima ai laibak yengurage chawbi kari waribu ligadoriba nangsu napagi matau tamduna laibak yenginglibra iwa wadana kangnung nungaiba naraibang natte ngausinnaganu chawnu akhoi bajigi wari hekta lirurga loirima chawbi kanaro engang nakhoi bajibu masak khangdaba magi sentha selpu naba marau khangdaba mi tangi leibak asida lamhenba mapagi machani chawnu mamana haiba inde konung yaukhre mandap mayaida gurung changchinduna wari lijagi hairure ningthau mantri na chingba sabana yabire maming matha lepham isinkhre chawnu baisya asan famduna wari liba hokre chawnu na hai baisya pian muni na hai tabra si yut parikyananda amat yaudana chawnu na hai aikhoigi bajina san angauba potma ama leirami maduna lau pari chawnga nongmada khoiba ngami bajina uba laudu leibakna kumai oine yengnei thabak sugani chatkani kanamta nisingnade hiyang tanabada tinba mi budi bajina yetta sajai oida langon pairaga machinna artiti lauduna lau khoiba yengba lakpa pakhang leisabi ahalaman singi masingna heli leibaki mi pumnamak mana lau uraga chagani haibagi matagum yengduna ngaiduna lei nongmatagi wa nate thama pa lau ubudu babu wate bajina lau ubasi ubi hobra pau tabi hobra lebak machasa ibungo sing mayamna khumi tade uhaude kharana nakhoi bajidi jwari lau ude kharana madi sanjuradi hairunu haudong nama phawba loikhide chawnu na makhatare nongmadi lau pari chawngadang ubana pendraduna satret uge haiduna akhoi baji ibungona sajai khara kalap san anidu thababu san anidu baji hundoklamlaga paikhre ro na baji na khami tadana paikhre san anido langolduna lebakta khotlaga baji na langon gi khungul liduna tanabasi leibak samli chawnga lan bani
तानब फंग्रे नुमित तारे बाजी इबुंगो वारदुना युमदा हलकले इमाना सुबा पेरु कांगसु दुखरा चारगा तुमथखरे अखोई बाजीगी सनपोट मा अनीदो बाजीना तुमिङैदा लेबाक लखा कयागी लौ खोइरी हाइबसी ताबी होब्रा लेबाक मचासा मयामना तादे तादेना खुम्मी चाउनुना नुमितुगी वारीदु सन अनीदुना लौ खोइरुबा लमसिंगदुगी बनान तौबदा लोइसिनकी अमुक्ता ताद्रिबा वारीनी हाइदुना मयामना थागतनाकी अनीसुबा नुमित्ता चाउनुना बैसा आसनद फमलगा वारी लीरगे हाइदुना मयाम खुरुम्बदा बाबोकना खुबा खुदुना थागतनरमी चाउनुना हाय ताबियु हे सहित प्रेमी किविक कदोमदनो अखोइगी मांख्रिबा सन्ननीदो लेरमगदबा असी हायरदुना अखोइगी बाजी तुम्बा हगोले मनिंगलोमदा अखोइ बाजी यकाइबगी जगोय इसैना बंगलो मांगोंदा सुमांगदा लांगलिबा मयामदु थौसादना लोना थोखरगा संथोंगदा फमुई वखल तौदुना कैप्टन ग्लोफेक थखिदे बिरी मतेक अमा थई बाजी इबुंगोदु इमाना बाजी लेंखतक्रे खंगलदुना संदोंग खादा मपादा यालिबा पया उतोंगदा अफबा पया अमता खनगे हाइदुना हाइदुकलुबदा मांखरे हाइना बाजीना वाजरिबा संजाव अनीदो पुद्रुक लाउना तारे थबक कनमंदुना वारबनी हाइबा खंगलदुना इमाना मखोय अनीदु चा कप अममम पिथकलगा संथोंगदा फमलिबा बाजीदा मुक पिरुई बाजीना कदाइदा लेरमी हाइना हंगी संथंग खा मपादा थेटपा पया उतोंगदा कुलमी हाइना खुम्मी अखोई बाजीदु सनगी मरोल खंगी मो मामी हाइबदी नखोई निंगरांग अहिंग कदाइदा यौरुरे हंगी संजाव अनीदुना खुमई मे मू हाइना खुमई इमाना करी हाइबनो हंगबदा बाजीना कुमसीगी खोइगदबा लौ मखै लोइना खोइरे हारिबनी हाय लौ परी लखा तरादु बानुमित अदुदा फौ गेहू माइरोंबी मुक हंगाम मरु सगोल हवाइना चिंगबा मरु मरांग लोइना हुल्ले मथंगी नुमिता महै लोक्तुना कोनुंगी कांगजेबुंगदा हिमालय मुक वांगना मरु मरांग सिंग अदु इमा इचा अखोय अहुमना पैखली हाइबा ताबी होब्रा लेबा मचा सिंगबो मयामना ताहौदे न खुमई चाउनुना नुमित अदुगी वारीदु मतांग अदुदा लोइसिनकी मजा इबेमा कल्पना देवी वारीदु ताबदा मोमो नोक्लोमलगा तंपाक मयुमदा लेंसिनकी वारी लीबा चाउनुदु मजा इबेमगी सुमनिंगाय ओइबा सक्तमदु हाइरप दर्शन फंगजहौई मसिमगना इमागी ममो ओइरबदी पोकपगी महै यालेको खल्लदुना मयुम यौकी निंगथौ मंत्री ममाई मक्सली वा ngaiहक तानरगा लेबाक प्रजा मयाम वारी तारंबसिंग अदु वा तानबा यावको हाइदुना खामी बोर मंत्री न वा ngangi लेबाक प्रजा सा वारी लीरिबा सक्थीबसी नमथाक हैबा ज्वारी अमगी मचानी मरल लेते महै अतै अतै हैते वारिम सुबु नतना मागुंबा करिसु लेतबना निंगथौगी मजाइबेमा लौखिबा पामुबी दबरा मयामना पामुई न खुमई खरना पामुदुना कैदौनी हाइनखिबगी मतुंगिना हयेंगा माइ पाकना वारी लीरबदी माना लौखिगदौरी मबुक फत्तबा निंगथौना बुदी ताई मयामदा कल्पना सनाबु लुखराबी मचासीदा थाजगुमसे हायरगदी हयेंग लीगदौरिबा वारी मखादु मयामक चप मानना ताहौई खुम्बिरउ लाउबिरउ हाइकी मयामना यानरदुना सबादु काइकी कैथेन कुमकपदा चाविना पावसी तारे मचा चाउनुदा हयेंदी इबुंगो वारी लीरुरनु निंगथौ मंत्री न चिंगबा अंगंबसिंगसे मबुक फत्ते मयाम तानदुना इचाबु माइथीबा पिगदौरी हाइदुना चाउबीदु कपई कप्पदगी पांगल सोनबीदु चाउनु पानिंगसिंगदुना ममिंगदि पंदना चाइबोय करिबोय मुरुम सोली माना मरम मोक्लमगदबु मसा मरम मोक्लमोइद्रा सेट पचाबा ममानबगा मिमानक्तबदुददी लाइबक येंगनिंगलकपसु मंगाई मिनाय ओइरा ओइ मजा इबुंगो ओइरा ओइ चाउनुना ताहौरदुना ममादा नुंसा थिरुनु हाइदुना थेमजेली थांजौ अम्मा पुरगा चिंग खाकी चिंगमीगी लेंकोट सम चाउरबा अम्मा सारुरे ममाना चाक लोइरदुना चारे लेंकोट पोलांग पुदुना चटख्रे ममाना पाना मना लौबा चटलिब्रा हंगी नत्ते इमा वारीगी मचांगनी खुमलाई नुंसा थीना ngakna ममादो लेहौई करम थोकलगदबा पाखंबा नुमित अदु कोनुंगी मांदा बाबोक फंबा चनद्रे फगलांग मरिंगमक सिथदुना मीगी समुद्र लंपाक अकोइबदु ताउथख्रे मिनिन्ना नुंसित नाकोइनेना सिटख्रे ओमचाकनरपदगी सौरकपा हुमांगना चेंथदुना लंपाक अदु खुजेंग यौना लेखोम थोक्रे चाउनुना लेंकोट पोलांग पुदुना चंगलकपदा बाबोक बिंदसु बोम तारमदागी कोमनुंगदा लानमी लोटपगुमना ची ब्यासम आसनदा मनाक्ता
lengkot polang thamlaga chaununa wari horamdagi miyamda makok noli ahal lamanna mangol oyu haiduna bor pinari mapa khangouba kanana mapaga matau sanaki baji kau takpiba yawi phiran mamai chumningai marup wate miramlenda pale manbi wagan bi kanana pari nangbu ngasi karam thoklagaba haiduna nungsa mapi changoubusu yawi chaununa wari hawi kwa chade haikru akangba machet ama ummaga ipa icha akhoi ahumna lokpa maru marangdu yonbada lupa kor tara sitli lebak tagi sodagar kaya na laiki senpamdu siriyut ibungona thamjinbiki aina pakhang pharakpa biba karma yarakpa matamda pibigani takpiki lebak praja sing tabi hobra tahawi tahaude dharma yengduna khumbiyu haiduna chaununa makhutlona duna praja bindra duda hangi mapuningba apangba praja mayamna tahawi haiduna maikai mari dagi launarei ningthau mantri ingak ngakna lei chaununa wari loijare haiduna sabada khurumi Swayamvar senjaba jasingna Kalpana Devi gi luhongba matik chadre ataba warina loisile haina lauthoi chaununa wakatki maja ibema pibiroi tokpiyu ipana thamnamba lupa kor tara dudi pinabiro mamai musik musallaba ningthauna kesyarda lupa kor tara pikho macha nupi di piroi haiduna hairami ikai khangbadagi kesyarna tejuri hangduna yengbada lupa kor manga dama leiramle awatpa kor manga adu mahutta maja ibema sinaba yagadra haina ningthau mantrina hangbada chaununa bebar kainingdabadagi tablapna yare Swayamvar chauna tawduna yamna chinglemna Kalpana Devina chaunugi mangakta kundu pareng hukki wari asi matang asida losinjare wari asigi matik magundi aduki matik chaukre samasta thokliba mayam asibu ojana phajaba londa puthoktuna amadi karem kapthanaba malanba mawongda puthoktuna wari asida takpani wari asi aina muk liba matamda soikhiba lankhiba punamak mayam punamna ngakpiyu haiduna amuka hana khurumjari